Pamiarsa, agengnyane kawentenan alih fungsi lahan ring sawatara kecamatan ring Kabupaten Badung sayan ngirangin kawentenan carik. Wastan subak kantun wenten. Sakewanten sayuaktinnyane carike sampun ical, nanging pekaseh kantun molih insentif. Kawentenan inucap mangda katureksain pemerintah Kabupaten Badung. Anggota Komisi 3 DPRD Badung, Wayan Sandra, ritatkala kapanggih tim liputan Bali TV Galai Lintang maosang, marasa osah indik kawentenan subak ring Kabupaten Badung. Ring sawatara wewidangan, subak sampun ical. Kawentenan pura subak taler sampun magingsir ka genah lianan. Lianan punika, para pekaseh miwah pangliman kantun nrima insentif saking pemerintah Kabupaten Badung, inggih punika kantos 5 miliar awarsa majeng langkungan 1000 pekaseh ring Kabupaten Badung. Wayan Sandra ngaptiang majeng Pemkab Badung mangda nyusun SOP saha tupoksi tur ngwantuk tim pengawas sane tinas majeng pekaseh, mawinan uger-uger inucap durung wenten. Para pekaseh nrima insentif sampun sapatutnyane nelebang swadarmanyane. Silih tunggilnyane ngemit saluran irigasi mangda bersih tur mamargi antar. Panyuun pekaseh ring Badung pinaka aset produktif sajeroning ngemit kebersihan saluran irigasi. Dane taler nyokong Pemkab Badung nincapang insentif majeng pekaseh sane sampun makarya pinih becik. Kan. Dia harus bekerja, SOP-nya seperti apa, dinas mana yang mengawasi, ini saya rasa ini yang tidak ada mengawasi kinerjanya. Hanya kita bikin SK, bayar gaji, tapi kinerjanya tidak diawasi setiap hari. Karena kita membutuhkan orang untuk melakukan menjaga kebersihan Badung, terutama daerah subak. Berarti pemerintah harus membuat sebuah gitu, Pak, tim untuk mengawasi para pekaseh gitu, Pak, ya? Ya, ada seksi yang mengawasi kinerja. Ini ribuan pekerja yang ada di subak tersebut yang ada di Badung ini perlu diawasi. Kita jangan, kalau saya hitung-hitung tuh gaji yang dikeluarkan oleh pemerintah daerah itu hampir 5 miliar per tahun. Kalau melihat SK dan jumlah orangnya. Wayan Sandra nyokong Pemkab Badung antuk nyusun SOP khusus sajeroning nincapang pakaryan pekaseh, ninasang tupoksi, ngaryanin sistem regenerasi demokratis, tur ngwatesin yusan pekaseh, sane salami puniki uger-uger inucap nenten wenten. Riasa, Bali TV.